Ya, selamat pagi bersama membaca welding lagi. Membaca welding akan membagikan tutorial gimana memperbaiki kipas angin yang tidak bisa nyala. Nah ini guys, ini tidak bisa nyala disebabkan karena kotoran-kotoran yang menggumpal di area motor mesin kipas angin ini. Perlu diketahui, membaca welding membagikan tutorial ini berbagi ilmu gimana caranya memperbaiki kipas angin ini. Nah ini guys, kipas angin ini tidak bisa nyala yang disebabkan kotorannya menggumpal guys, jadi motornya berbunyi tapi tidak bisa jalan start. Nah ini guys, nah ini kita colokin. Nah setelah itu kita nyalain. Nah ini guys, nggak bisa guys. Nah nggak bisa jalan ya. Nah kita perlu ketahui sebab yang disebabkan kotoran yang menggumpal di area motor ini. Nah ini udah saya buka, nah seperti gini. Nah ini berketahui ini sangat angkat. Nah ini kotoran kalau bisa 3 bulan sekali harus dibenahi atau diservis biar enggak macet ya. Ini guys, nah ini menggumpal kayak kotoran-kotoran, debu-debu, jadi membuat motor ini nggak bisa jalan karena berat untuk jalannya, soalnya kotor, jadi perlu dibersihin semua. Dari yang punya kipas udah nggak bisa jalan, minta diservis. Nah ini membaca welding menyervis kipas angin. Nah ini guys, ini perlu diketahui, kita harus pakai oli. Nah oli mesin jahit guys ya. Ini guys, kasih oli di sini guys. Nah kasih oli dulu dikit, terus kipas itu digerak-gerakan. Nah gerak-gerakan terus sampai dia itu bisa gerak lancar gitu guys. Nah ini guys, semua dibersihin, semua kipas dibersihin, motor-motor jadi roda-rodanya ini semua ini harus dibersihin, karena kalau nggak bisa dibersihin itu sebabnya. Nah itu perlu dicek juga ini kabel-kabel yang ada di sini, ini jangan sampai ada yang konslet, jadi perlu dicek juga ya. Nah hati-hati kalau posisi servis kipas angin, karena kipas angin bisa membuat kita nyaman dan enak guys. Nah itu kan di sini juga banyak. Nah di sini ada strum guys ya, strumnya kalau nggak salah 220, jadi hati-hati kalau mau servis. Membaca welding membagi tutorial seperti ini biar berbagi ilmu. Nah kipas angin seperti ini, kalau mau ganti motornya seperti ini juga ada guys, tapi kan lumayan harganya, sekitar 60-70an ini. Nah daripada ganti perlu dicek dulu, dibersihin. Kalau memang nggak masalah di motornya, cukup dibersihin aja gitu guys. Nah setelah lemir, nah kita coba dinyalain ya, kita nyalain. Nah ini guys, setelah kita buka, kita bersihin semuanya, kita kasih oli. Nah kalau udah, nah ini guys, nah ini ya, ini kipasnya ini udah dibersihin, kasih oli, semuanya udah. Nah membaca welding ini, membaca welding menerima pesanan pakai teles Belkom, Konopi, shielding door, aluminium, jeruan rak baju dan lain-lain.
servis kulkas juga, mesin cuci, kipas angin, freezer dan lain-lain guys. Nah yang baru ketahui ini udah dibersihin semua, kita udah ditutup semua, kita nyalain guys ya. Nah ini guys udah normal kan. Nah ini udah jalan, udah normal, layaknya kipas yang buat dingin kita. Nah ini guys ya. Nah alhamdulillah ini udah bisa dijalanin ya. Matiin dulu, cek dulu. Nah ini untuk putaran dikit. Nah ini yang putaran lebih kenceng ini. Nah udah normal semua ya guys ya. Nah ini udah jalan ya. Terima kasih guys untuk menonton tutorial membaca ya perbaikan kipas angin dengan mengandalkan minyak seperti ini aja udah bisa buat kipas angin jalan. Jadi perlu diketahui sebelum diperbaiki, dibersihin dulu, dicek motor dulu. Nah semuanya kabelnya dicek normal enggak, setelah baru normal baru kita nyalain. Setelah dipakai kipas, kipasnya kita kasih oli, akhirnya normal. Jadi alhamdulillah ini udah jalan normal nih ya. Membaca bersama Anda apabila ada masalah atau apa, hubungi kami membaca ya. Nah ini guys, nah kami akan melayani yang Anda inginkan, perbaikan semua servis apa aja, membaca welding siap melayani ya. Terima kasih yang telah mengikuti tutorial membaca welding perbaikan kipas angin. Semoga bermanfaat bagi kita semua, bermanfaat saya dan bermanfaat bagi teman-teman semua. Jadi teman-teman kalau udah bisa servis sendiri kan juga enak gitu loh. Nah membaca welding berbagai ilmu ya. Terima kasih, selamat siang, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.